Ekta paise de, ekta. Mari dise de. Ei, kamu ke. Sabi. Rasta bi bishi biya ase. Hello guys, welcome back to our vlog. Aji moikhan beng maribole ja ase. To beng mara la vlog banai kena apni khan ke dekhai dibo, apni khan sai thakibi. Pani bi gira ase bishi. Aji morning pra gira la ita bi gira ase. Etu karne raincoat lagai kena. Ita moi jabo mola bhai la ghor te. Bhai la ghor jai kena tate friends moikhan aji beng maribole ja ase farm te. Let's go! This is Tobi village. YouTube la daga nan je chao. Naga Brothers. Amu bada slip shine na ono ne. So we reached my brother's home, home sweet home. Thik ase guys, bhai la ghor punchise etia. Ifale pra moi la friends khan ahibo, aro moikhan ifale pra bhai la ghor pra moikhan jabole ase de, to sai thakibi video. Jutobi busti. Etu moikhan la sathi khan ase, moikhan jabole ase. Etu moikhan la busti la bazar ase de, apni khan ke dikhai dibo. Moikhan etu etia jai kena rati te ahibo. Rati 10 baje, 11 baje rati hoi jabo. Sob frog hunters khan ase moikhan. Thik ase. To moikhan march kuribole ase de. Ai, ai. Aji la kiba kibi koi apni bi. Chalo, let's go. Etu moikhan la busti la bazar ase de. Apni khan ke busti la view olop dikhai dibo. Moikhan toh Assam te ja ase de, Assam te. Ifale toh bank khan pabole olop hard ase, etu karne Assam te ja ase, Assam te dangor dangor pai na. Bye bye. Amalmala bosti par hoi kena ja ase de. Wah, rasta bishi bia ase. Paise bhai, paise bhai. Pachise de, pachise, pachise, finally. Gari bi. Pachise de, rasta bishi bia ase na. Etu tu moikhan Assam jaga te ase de. Etu tu Assam hoi jaise. Ifale, etu olop age, olop piche phale para Nagaland ase, aro ifale para tu pura Assam ase de. Etu Assam la jaga te bank khan tu eman dangor dangor pai. Moikhan la side te tu Naga manu khan tu sob khai na. Rasta bi bishi bia ase. Thik thak train bi ahi ase de. Apni khan ke dekhai dibo. Train bi ahi ase. Aji morning pra pani giri kena etia sam te stop hoise toh, etu karne moikhan aji toh bank pabo kena moikhan ahi kena ase Assam te. Moikhan la bosti pra eman dur nai na, etu karne moikhan berai kena. Ekta bad news, gari la sabi toh, coolant bi sob leak hoi ase, rasta bia howa karne. Amai ki shune? Kum ho gaya. Eku nohobo koa ase. Kile koa moikhan tu etia tu moikhan la jaga te nai na. Assam te ase toh moikhan tu bank mari kena rati te ahibo. Toh aro wapas ghor te jabo lage na. Toh ekta gari para ahise. Gypsy para ahi kena ase. Toh bia hoise koile toh aro jabole bishi dukh hoi jabo na. Toh guys, apni khan sai thakibi de. Railway track te ahi jaise de moikhan de. Moikhan tu gari tu tate rakhi dise. Etu piche te railway track pra ja ase. ठीक है दोस्तों, देखते रहो। अभी हम लोग फ्रॉग पकड़ने के लिए आया है दोस्त लोगों के साथ। और अभी हम असम में आया हुआ है। ये असम का स्टेट है। हम लोग नागालैंड का है, लेकिन अभी हम, मैं और मेरा दोस्त लोग, हम लोग असम में फ्रॉग पकड़ने के लिए आया है हम लोग। तो इसलिए आप लोग भी देखते रहो। To itya moikhan ifale pra shuru kuribole ase dei, maribole. Itya pra start hoi jabo. Jaga jaga moikhan pasjon choijon ahi kena ase, to etu karne moikhan rasta ekelogte najai kena ene ekta ekta nohoile bi duita duita kuri kena etu jaga khan pura search kuribole ase. Aro piche te mari time te paise koile apni khan ke dekhai dibo, sai thakibi. To sathi khan, itya andhera hoi jaise de, moikhan bi itya move kuribole time hoi ase. Itya moikhan olai jabo. Moikhan first etu jaga te maribole ase etu. Etu jaga te pura maribo. Etu mara piche te etu jaga te maribo moikhan aro. Awaz khan bi huni ase. Apni khan nuhunibo naki? Hoile bi awaz bi bishi huni ase. Camera bi olop focus kuri napa, camera la focus bi eman kuri napara hoise, andhera hoise na. To sai thakibi. Paise koile to apni khan ke dekhai dibo. Ekta paise de, ekta. Mari dise de. Ei, kam koi. Sabi. Apni khan bi dikhi ase na. Eman dangor. First hunt ase de etu. First ekta paise jatra. Oh, wow. Ekta marise de. Ekta paise de, ekta. Eman dangor nai hoile bi. Paise. Chalo. Ifale duijon mas mara ase. Takhan bi rati te mas mara ase. Takhan ke bi dekhai dibo. Taijon bi battery pra mas mara ase. Koi, koi ba sabo koi. Koi, eman bishi paise naki? Takhan la bag pas sabo, takhan dekha wala ase. Bishi hoy. Ki ki dibo? Mas hoy. Apni khan bi dikhi ase na? Sabi, sabi, eman dangor na. Sabi, beng dhuribole aise hoile bi ifale bhai duijon tai khan bi mas dhuri ase karne moi, sabi, ekbar, dikhi ase na? Eman dangor paise takhan. Ifale ekta paise de. Etu ekta paise. Apni khan ke dekhai dibo. Ekta paise etu sabi. Okay. Moikhan dhura la beng giri se koi ase. Bisara ase. Plastic phati kena. Angin nok mzap. Aklok lo ya. Itya moikhan jabole ase, wapas eman dur ahise. Moikhan la gari rakha la jaga pra bishi dur ahise moikhan. Aji tu eman bishi tu pa nai hoile bi, ene khabole tu pai jaise. Etu. Last weekend ni. Rasta bi olop confuse kha ase moikhan. Hoile bi moikhan la ekta bhai tai tu iphale la ase, etu karne tai rasta jane. Tai pra moikhan ke guide nishina kuri kena ja ase. Moikhan la party khan aji. Moikhan satjon jaise. Moikhan la khan aji la captain. Baba. Gari tu ephale rakhi na ase. Punchise de, etia ghor jabole ase moikhan. Finally. Boys khan, moikhan wapas ja ase de, mari kena. Adha mara hoise sob manu. To moikhan to sati ekta la ghor punchi jaise. Moikhan la aji la tai guide ase. De bro de. Bhal pa jabi de. Okay, chalo, good night. Aji tai pra moikhan ke loi kena Assam te jaise. Aji la guide ase. Finally, moikhan bosti punchibole ase de. Bosti punchibole ase etia. Ami khan la bazar punchise. Bhuk lagise de. Didi la dukan pra. Kaka, kaka. Suno. Ni paure ni na. Nungko kuring lalu ni. Kuring lalu ni. Olai jabo, ghor karne. Bhai la ghor jabo, bhai la ghor jai kena, bhai la ghor pra bhat khai lo, enika kuri na, wapas ghor te jai jabo. Kaba. Oi, kamu hilang kya? Ni kam ni, kam ni. Finally, ghor punchi de. Home sweet home. Ai, aisa. Bishi dukh paise de. Aji moikhan para durale iman dhurise de. Itu duribole Assam te jaise moikhan toh. Rasta bi hari hari kena at least half an hour nishina extra berai kena iman dukh pai kena ase de. Thik ase guys, aji la video tu iphale para khotom kuri dibo. Apni khan video khushi paise koile tu like aro share kuri dibi aro do support. Till then, next video te log pabo. Take care. Bye bye.